Zile, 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 eu alerg, chiar mile, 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 pe mai zboară centrala mea. The countryside of Laos seems immutable, its peaceful ways of life and the varied activities continuing as ever. But under this tranquil surface, an enormous transformation is in progress, one that is having profound impacts and consequences on the lives of people, on families, on health, and on social interaction in villages across the country. The National Policy for Development in Laos has led to the modernization of rural areas, with infrastructure development, better transportation and new economic opportunities, and has also resulted in high levels of migration towards major urban areas. In a country with a small population of around 6.5 million people, between 2005 and 2015, 7.4% of inhabitants migrated within the country. Paradoxically, the more that a village develops, the more young people are inclined to see work outside the village. It appears that the introduction of electricity and access to external cultural influences push more and more young people to leave their villages. Television, along with mobile phones and access to websites, promotes new cultural values and ideas related to personal relationships. This encourages consumerism and communicates modern ideas about love, success and status. The conditions under which people are migrating expose them to numerous new health hazards and diseases, particularly HIV, so there is a need to fill the knowledge gap, including for sexual behaviour and risks. เนาะการศึกษานี่มันมีความหมายความสำคัญที่สุดสำหรับพวกเฮาเนาะเพราะว่าพวกเฮาจะฮู้ได้สถานภาพการเคลื่อนไหวของแรงงานเคลื่อนย้ายจะฮู้ได้ว่าเขาเจ้ามีทัศนคติต่อเวียกงานต้านเอดส์นี่คือแนวใดปัจจุบันนี้สปป.ลาวของพวกเฮานี่นะแม่นมีการเปิดกว้างมีการพัฒนาโครงสร้างเฮ็ดให้แรงงานเคลื่อนย้ายนี่แม่นอยู่ภายในประเทศก็คือต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามาอยู่ในสปป.ลาวนี่หลายคันซั่นเฮายังบ่ฮู้สถานภาพของเขาเจ้าว่าแต่ละคนเขาเจ้ามีสุขภาพแข็งแรงดีแนวใดผู้ใดติดเชื้อหรือว่าบ่ติดเชื้อแนวใดเฮายังบ่ทันฮู้เนาะคันซั่นแม่นการสำรวจในกลุ่มดังกล่าวนี้แม่น1ในกลุ่มที่มีความจำเป็นเนาะคันซั่นการสำรวจนี้แม่นมีความสำคัญคือแนวใดมีความสำคัญที่สุดเนาะเพราะว่าพวกเฮาจะฮู้ได้ความรู้ทัศนคติของเขาเจ้าพวกเฮาจะฮู้ได้พฤติกรรมของเขาเจ้าพวกเฮาจะฮู้ได้ปัจจัยที่ก่อให้เกิดการติดเชื้อของเขาเจ้าหั่นแล้วข้อมูลดังกล่าวนี้มันแม่นข้อมูลวิทยาศาสตร์นะคันซั่นพวกเฮาจะนำใช้ข้อมูลทั้งหมดนี่เพื่อมากำหนดแนวทางนโยบายมากำหนดแผนยุทธศาสตร์ในการสกัดกั้นและต้าน HIV และพยาธิเอดส์ In recent years, young adults between the ages of 20 and 35 have been the most likely to leave the countryside to work in urban centres in Laos or Thailand. Finding work, earning money, getting out of poverty are the major reasons for these migrations. These follow the monetarisation of rural areas and the desire to be part of the economic development process. Now, rural families no longer rely on land for their future, but on training and social networks. Social networks allow many young people to study and work in urban centres in Laos or Thailand. Most families consider migrant remittances as their main source of income. A research programme exploring the links between mobility, intimacy and vulnerability to infections has been instigated by the IRD, the French Institute for Research and Development. Dr. Pascale Hancart Petitet heads the research and explains the reasons behind the programme and its goals.
Au Laos, les questions liées à la migration sont importantes. En effet, des hommes et des femmes quittent leur milieu d'origine, souvent la campagne, pour aller travailler en ville ou étudier. Ce projet s'intéresse à la question de qu'est-ce que la migration fait à l'intimité et en particulier à l'impact de la migration sur l'épidémie à VIH. Traditionally, women only travelled to neighbouring villages, but now many women are migrating just like men. Since industrialisation expanded in the 1990s, the migration of girls to urban centres in Laos has emerged as a new phenomenon. Foreign direct investment in the industrial sector from China, Thailand and Europe has helped to feminise migration. Many young women from villages started to migrate to Vientiane or other urban centres to work in the factories. Far from the social control of their communities and families and getting paid, many women gain more freedom and enjoy financial and sexual autonomy. These experiences also shape their aspiration to love, their desires and their sexualities, far beyond the traditional modes of conjugality. While enjoying more freedom, modern life also renders them more vulnerable in new and different ways. The Christophe Mérieux Centre for Infectiology is the only laboratory in Laos that has the capacity to analyse HIV samples. ที่นี่แม่นศูนย์วิจัยพยาธิซึมเสื้อลาวคริสโตฟ เมเยอร์เนาะและพวกเขาเป็นแห่งเดียวในทั่วประเทศที่กวดเกี่ยวกับการนับเสื้อ HIV เนาะและสิ่งที่พวกเขาเฮ็ดก็คืออันที่1กวดการนับเสื้ออันที่2มากวดการดื้อต่อยาที่ว่าปิ่นปัวคนเจ็บ HIV หัน This institute also provides the blood sample analyses required to follow up the effectiveness of antiretroviral treatment. Work is not the only reason for migrating. People may also be searching for a new lifestyle, or a more comfortable life, or for the products and services that a capital city such as Vientiane can offer. The pressures to adopt a consumer lifestyle are numerous, along roads, advertising panels and in shop windows. And workers are constantly confronted by such messages, for example when travelling or during lunch breaks. The attraction of the consumer society incites some to migrate to cities to have a look, to have fun or to earn some money. Migrants also aspire to afford the goods that the media extols, which are a means of acquiring social prestige, pia in Lao, a concept at the heart of relationships in Lao society. There are many questions. What are the personal experiences of these migrants? How do migration experiences shape intimacy, sexuality, and new forms of relationship? The IRD research programme tries to find answers to questions like these. Key words come up over and over again. No protection, sex work, abortion, stigma, love, drug use, violence. IRD and its partners have conducted multidisciplinary research. 5 ethnographic studies were carried out on Vietnamese construction workers in Souvanxay, on female migrants working in garment factories in Vientiane, on provincial students working as beer promoters in Vientiane, on the life trajectories of women migrants living with HIV in Champasak, on the migration experiences of people living with HIV in several provinces. An epidemiological study with 600 participants was implemented in 10 antiretroviral treatment centres in 8 provinces. อิงตามการที่พวกเขาให้การศึกษาก็เห็นว่าส่วนหนึ่งของคนเจ็บที่ติดเชื้อก็แม่นมีการเคลื่อนย้ายหรือว่ามีการไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศมาหลังจากนั้นแม่นพวกเขาจึงค่อยลงไปพัวพันทางกับศูนย์ปิ่นปัวแต่ละแห่งในทั่วประเทศ
ซึ่งว่าอยู่บ้านเฮาปัจจุบันนี้ก็แม่นมีอยู่10แห่งและจุดประสงค์หลักของการศึกษาพวกเขาก็แม่นเพื่ออยากรู้ว่าสาเหตุหลักของคนเจ็บที่ติดเชื้อ HIV นี้แม่นมาจากไสเส้นเพศอายุแล้วก็ย้อนหยังเขาเจ้าจึงค่อยติดเชื้อ HIV. The ethnographic studies conducted by the IRD team combine observations and interviews with participants, with whom researchers maintain a relationship of trust over time. They explore the biographical trajectories of women and men who have moved to urban areas. Research starts on the ground, getting to know individuals in their work environments and trying to forge a relationship of confidence that will enable them to talk about these sensitive subjects. This approach enables researchers to learn about migrants' lives, practices, aspirations and intimacies. The approach was centred on collecting the testimonies of 100 migrants at different stages of their journey. This has helped produce an understanding of the reasons behind migrations and why different paths were chosen. This project aims to increase the partners' capacity to conduct surveys and analysis in order to inform national policies and strategies related to migration in the long term. To facilitate this process, IRD has trained partners on data collection and data analysis. This is a research meeting on quality data analysis, which is one of the stages that illustrates how partners are trained by IRD in objective science and on a thorough and rigorous scientific approach. The University of Health Sciences has studied migrant populations that work in bar and restaurant environments. These young people are often sourced from the provinces and are brought into direct contact with clients in an atmosphere of pleasure. These environments present extra risks, especially for girls, who are among the most vulnerable groups. ข้าพเจ้าคิดว่าการเฮ็ดงานวิจัยในครั้งนี้พวกเราก็จะได้เข้าใจพฤติกรรมเสี่ยงของนักศึกษาที่ว่ามีอาชีพเสริมเป็นสาวเซเบียเนาะจะได้เข้าใจว่าเขาจะมีความรับรู้ว่าเขาจะมีความอ่อนแอต่อมีพฤติกรรมเสี่ยงหรือว่าอ่อนแอต่อพยาธิติดต่อทางเพศสัมพันธ์และพตพ.หรือว่าโรคเอดส์คือแนวใดเนาะพร้อมเดียวกันนั้นผลของการศึกษานี้พวกเราก็จะใช้เป็นวิธีการวางแผนเพื่อเฮ็ดให้สาวเซเบียหรือว่าเขาเป็นนักศึกษาหรือมีอาชีพเพิ่มนี้รู้จักป้องกันตัวเองเพื่อลดพรพฤติกรรมเสี่ยง These young women seek independence from family and parental authority while they are studying in Vientiane. The diminution of family control and their lack of awareness about sexuality exposes them to new and risky situations. เวลาถามคำถามเนาะถ้าว่าเป็นคำถามที่ว่าบ่ที่ว่าอันยากปานใดเขาก็จะตอบโดยกงโดยที่ว่าบ่ได้ลังเลหยังแต่ถ้าว่าเฮาถามคำถามที่ว่าแบบที่ว่ามันที่ว่ามันเลิกตัวอย่างว่าอันคำถามที่ว่าการมีเพศสัมพันธ์ครั้งทำอิฐบางครั้งเขาก็ยังอยากอายเขาบ่กล้าตอบโลดเนาะฉะนั้นแล้วเฮาจะต้องได้อันพยายามเฮ็ดวิธีแนวใดที่ว่าจะให้กับเจ้าตอบได้โดยเฉพาะบางครั้งเฮาก็จะได้สวมบทบาทเป็นคือกับเจ้าก็เป็นไปได้เนาะเพื่อเฮาอยากได้คำตอบจากกับเจ้าหลังจากนั้นก็จะก็ตอบแบบเป็นกันเองถ้าว่าเฮาถามว่าเคยถือผ้าบ่บางคนเขาจะบ่ตอบว่าบ่เคยแต่ว่าเขาจะต้องมีคำถามทางอ้อมว่าประจำเดือนเจ้าเคยขาดบ่หรือว่าเจ้าเคยกินยาอันใดบ่ซึ่งว่ามันจะเป็นคำตอบที่ว่าเป็นทางอ้อมให้เฮาแต่เฮาก็บอกได้ว่าแม่นกับเจ้าถือผ้า The project has an innovative approach to the research. Right from the beginning, it involved many local actors and organisations. Donc ce projet est innovant parce qu'il rassemble des acteurs et des actrices du monde de la recherche et du monde du développement. Nous travaillons en effet avec des chercheurs juniors, seniors qui appartiennent à des disciplines scientifiques variées, mais aussi avec des gens du développement qui ont plus l'habitude de travailler dans le domaine de l'action et de la mise en œuvre de programmes de soins. Donors, developers, caregivers, community actors, activists, researchers and students were involved at each step of the project. Each was invited to focus attention on a specific issue, to plan his or her field investigations in an already familiar space, where their own social network could be mobilized. องค์การการแดงแล้วก็ให้ความสำคัญอย่างสูงต่อโครงการคนขั้วดังกล่าวเนาะซึ่งจะเห็นให้
พวกเฮานี่สามารถเข้าใจได้ถึงเส้นทางของการขยายหรือการติดต่อเสื้อ HIV/AIDS การร่วมไม้ร่วมมือกันนี้ของ2ภาคส่วนนี้ระหว่างผู้เฮ็ดงานวิจัยและก็ผู้เอางานวิจัยไปจัดตั้งปฏิบัติหรือว่าโต้ตอบปัญหาโรคเอดส์นี้มันจะช่วยเฮ็ดให้พวกเฮาหลีกเลี่ยงการลงทุนแบบซ้ำซ้อนกันเนาะแล้วก็งบประมาณที่เฮามีน้อยนี่เฮาสามารถนำใส่งบประมาณนำใส่บุคลากรและก็นำใส่เวลาที่มีน้อยนี่ในการเอามาวางแผนตอบโต้ปัญหาโรคเอดส์ Without this collaborative research process, it would not have been possible to produce such extensive and relevant data. The culture of quality data and the integrity of the research process have always been high priorities for the project at all stages of the research process. Access to fieldwork allowing data collection requires various steps to get authorization from companies and on respecting the confidentiality of interviews. Preserving the anonymity of research participants is fundamental to ensuring the relevance and quality of collected data. การเก็บข้อมูลหรือว่าสัมภาษณ์น้ำสาวเสียเบียร์เฮาแม่นเฮาไปพัวพันบริษัทเบียร์ลาวภายหลังที่ว่าได้รับอนุญาตแล้วเนาะเฮาก็จะได้โทรติดต่อสาวเสียเบียร์เนาะซึ่งว่าถ้าว่าเขารับเขาก็เฮาจะไปที่ห้านกาแฟหรือว่าห้านอาหารเนาะ After transcription and translation work, all ethnographic data is entered into data analysis software. The research team uses a cross-platform application to analyze qualitative and mixed method research with text, audio and spreadsheet data. The results from this project will have an important impact on understanding, monitoring, preventing and treating HIV/AIDS in Laos, helping to communicate information about risky behaviour to migrant workers and helping migrant workers to protect themselves and seek care. IRD aims to transform scientific knowledge into products that can be used directly by decision makers. The research project will enable relevant medical institutions, agencies and associations to better organise their struggle against HIV/AIDS, to develop the capability and readiness of the medical community, and to offer help and hope for the medical conditions of migrant workers. แต่ความฮักบ่อาจฝืนกันถึงอีกฝ่ายบ่ยินยอม The results also enable IRD and its partners to advance to the next level, disseminating information and making stakeholders aware of migration issues through publications, conferences, official meetings, film showings and public events, in order to bring understanding of migration issues closer to the general public. The awareness campaign organised for World AIDS Day shows how IRD and its partners contribute to better informing stakeholders and citizens on HIV/AIDS issues.แตกต่างว่าไผคนนั้นจะสมหวังหรือผิดหวังน้องหูดีว่าอายบ่เคยมีใจให้กันแต่ความฮักบ่อาจฝืนกันถึงอีกฝ่ายบ่ยินยอมถึงแม้นอายจะมองข้ามไปความจริงใจที่น้องนั้นให้มาน้องหักอายไปแล้วน้องบ่อาจดึงใจกลับคืนแต่จะฝืนหัก